2021 hk'awꞈ April ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10, 19 leh 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw teˇ pawˆ g'a suh leh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e g'a tuˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hui awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ awˬ to suh ve htawˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw yawˇ k'ai leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ bon ca maˍ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 6. Chi htaꞈ pa taw, suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ ve chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, co ha hpawˇ yawˇ hui teꞈ hpehꞈ tuˬ yawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve haˉ k'oˍ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo hta peˆ hawˆ leh tuˍ piˇ taˍ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve awˬ yanˇ, teh taˍ ve awˬ yanˇ, tuˍ taˍ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ awˬ pon law taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 62 leh 66 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˍ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ yuˬ la tuˬ, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, tuˍ hpfuh htaꞈ haˉ pui lonˉ chiˇ hoˆ a ve awˬ hk'oˆ, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ shaw tcuh a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ lo haˉ pui baˆ lonˉ kaꞈ hoˆ a leh, shaw paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ naˆ taˆ leh shaw a ve awˬ yanˇ tehꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, yawˇ ve co ha hk'aˬ k'ai leh teˇ hkui, yawˇ ve awˬ to teˇ k'o tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo keu, yawˇ ve co ha hk'aˬ k'ai tuˬ hehˉ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 3, 10, 19 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve co ha lehˬ, suh mvuhˇmiˬ lo k'ai leh suh mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon ca maˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo k'ai ve k'oˆ ve chaw suh mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ moˍ naˆ hoꞈ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ chi moˍ naˆ hoꞈ k'oˆ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ moˍ naˆ hoꞈ maˇ heˆ ve chi tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ ve awˬ yanˇ chi ve aꞈ suh mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 30 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw loꞈ-e ve pa taw, nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ yawˬ cawˬ tuˬ le. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn yawˇ hui shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Yuˇdaꞈ chaw hui shiˍ ve suh mvuhˇmiˬ k'oˆ chaw tuˍ hpfuh hk'aw lo keu-a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 10, 12 awˬ hk'aw lo, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10 te leh 12 awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ uiˍ ve to nuˇ to shaˆ Raˍhaˍbaˆ htaꞈ nawˬ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te luˬ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma lehˬ nawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ na hpawˇ leh awˬ hawˉ hpawˇ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha, Chiˇ mvuh liꞈ 89 ma, 88 leh 88, 10, 12 awˬ hk'aw lo, suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ nawˬ anˇ tuˬ te maˍ piˇ ve laˇ. Yawˇ hui tu la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve laˇ. Tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve laˇ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ chehˇ ve laˇ. Naˆ hoꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw nawˬ ve anˇ tuˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Luˬ peuˬ sheˆ peuˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ ve laˇ. Chi ve kaꞈ suh mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a te ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-o. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'ai tuˬ ve suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve dawˇ nyi ve leh cuˇ yiˍ henˇ ve maˇ cawˬ. K'oˆ gaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ-a ve chi ve htaꞈ suh mvuhˇmiˬ tehꞈ shawˍ ve moˍ naˆ hoꞈ maˇ heˆ sheˍ. Tuˍ hpfuh hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ suh mvuhˇ miˬ tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ yawˇ hk'aˬ k'ai ve le, aˬ htoꞈ ma ca te ve le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ hk'aw leh yawˇ Peˍtruˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Chi pa taw oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tuˍ hpfuh hk'aw ceh zaꞈ ve laˇ, yawˇ ve co ha hk'aˬ k'ai le k'o, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ geh k'ai leh bon ca maˍ e ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha tehˬ tehˬ hpehꞈ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve pa taw, yawˇ pfuhˇ taˍ ve awˬ to chi lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ jeꞈ hpehꞈ leh suh puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e k'o, yawˇ awˬ to tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ a ve kaꞈ chaw yaˇ ca hpehꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ human being teˇ ha hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ kaꞈ teˇ ha hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ to chi ve htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ to chi htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ nyi teˇ nyi g'a chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve co ha hk'awꞈ k'ai le, haw taˍ ve co ha teˇ hpaˍ geh bon ca maˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw suh ve leh G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ cawˬ. G'uiˬsha suh ve maˇ heˆ awˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve teˇ maˬ taˇ ve le awˬ k'oˉ huiˍ ve hk'e le huiˍ baˬ tuˬ awˬ pon, k'ehˆ baˬ tuˬ awˬ pon tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi hk'e te na g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui yonˍ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˆ hk'e te k'oˆ yonˍ ve. Chi pa taw, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ meh hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hawˉ yawˇ suh ve teˇ hkui miˬguiˬ hawˉ loꞈ-e ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hawˉ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ suh k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bon ca maˍ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hawˉ suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ laˇ ve hk'e le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ bon maˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw, suh peuˬ ve chaw hui htaꞈ htawˇ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ ve chaw hui hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, G'uiˬsha teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ co ha hpawˇ yawˇ hui teꞈ hpehꞈ tuˬ yawˇ ca maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh hk'aw chehˇ htaˇ hk'awꞈ k'ai ve le. Awˬ to ceh oˇ teh ve, yawˇ ve co ha lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh bon ca maˍ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ, suh mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh yawˇ bon hkawˇ maˍ taˍ peuˬ. K'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ suh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 24, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ce leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ suh k'o, chaw yaˇ ve co ha maˇ teꞈ la g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve pa taw co ha maˇ maˇ teꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve lehˬ ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon hkawˇ ca maˍ leh dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh leh mehˆ ve mehˆ leh suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lehˬ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo maˇ leh law. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve law. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ peuˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo keu leh, haˉ pui shiˍ lonˉ hawˉ k'aˉ paˍ 20 g'aˇ hk'e behˇ hpfuhˆ chiˇ hpfuhˆ maˇ g'a ve, 20 g'aˇ hk'e chiˇ hpfuhˆ htehˆ g'a haˉ pui shiˍ lonˉ hoˆ tiˍ a leh, teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tiˇ pehˍ peuˬ, nyiˉ nehˬ peuˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ poˬ tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ heˆ law, a muˍ teˇ hkui maˇ maw maw gaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui tuˍ hpfuhˆ hk'aw gawˬ lehˬ chehˇ a ve k'oˆ ve lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh bon ca maˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ haw lonˉ maˇ meuˆ sheˍ htaˇ, mvuhˇ gawˬ miˬ gawˬ te ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ leh leh tuˬ te maˇ g'a. Tuˍ hpfuh lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw tuˍ hpfuh lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ hoˆ tiꞈ laˇ ve, nyiˉ tiꞈ laˇ ve, beh tiꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ leh meuˇ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui chi ve htaꞈ ponˬ tawˆ e tuˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw tuˍ hpfuh, yawˇ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ chehˇ a ve maˇ heˆ awˬ. K'awꞈ teꞈ tu la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ bvuhˇ ehˍ tawˆ ehˍ te k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ chehˇ a ve k'oˆ ve chaw yawˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ jeꞈ pfuhˇ a ve teˇ maˬ ceh yoˬ. Yawˇ ve co ha lehˬ, suh mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, teˇ pawˆ tiˉ te taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a biˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ nawˬ te laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo nawˬ tuˍ tcuh taˍ ve, zuhꞈ tcuh taˍ ve awˬ yanˇ chi lehˬ ngaˬ hui dawˇ ve, Yuˇdaꞈ chaw hui kaꞈ dawˇ ve, maˇ hpehꞈ-oˬ, peuˬ ve yoˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ lawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh peuˬ ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ maˍ gaˬ zuhˉ k'o maˇ hpehꞈ-o ve law. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ leh leh htaˇ hk'a gaˬ k'ai leh, maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo haw tiˍ taˍ laˇ hk'e g'a hkanˍ ve htawˇ, ngaˬ hui gawˇ lehˬ chehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpfuhˆ baˬ taˉ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo e g'a tuˬ awˬ g'aˇ g'aꞈ piˇ laˇ sheˍ. Gawˬ lehˬ chehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ tuˬ, tuˍ lehˬ kanˉ te ve yaˇ k'o tuˍ lehˬ kanˉ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui htawˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaˇ ngaˬ hui htawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ la ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.